Sister India bai. Buthu buthu buisu phaido, kukilani khorang khna. Thoka. Kok bujiya. Hai. Twijak omni bumung ta. Mai chagan na tabuk phanok imo dalo chini barini kutung kutung tabuk jugal kha rujak phanok rujak dalo rujak masur ul kha tabuk se ingo laksu khai ka khori begon bai sosa ta. Ani sister India bai New Zealand ni khela naio. Tabuk mai chao. Wow, ibo twi se thongnai. Toktwi rujak phanok dalo. Lily! Lily! Baire thantai. Thantai. O baire thani kai are khe acting kari ai. Ni mai cha, toi nung. Come with me. Khaina chwng tabuk se thwi ba chao. Thaichuk. Thaichuk bobar perejak, bo bekhai lichu bo bobar perejak. Thok bobar, abo iswk bobar dalok ya. Ibo khai kisa gam khai thaio, but khwlwi thogo. I takhala chwng lichu iswk masa galak, because chaniya iswk bobar gam khai bo nungya thaino ibara. Ekdom buthu buthu khai perio, ekdom mwchang. Aro broccoli rok bo gorja wngkha, but aijebo broccoli bathailai nungya, aijo thayako, but thaikai ang se changya, but mama na kicha mama. Ang tabuk chwla buchungni bagwi ready khaidok, uldok, rosun haching, mosor, to wngwi phaikhai, chani muchuk khai jugalwi chathai. Tongkhai bo jugalwi chathai. Kwrwi khai bo kwrwi ai tongjakno. But Hwnkhe khai anaros kisa tongo, amda laksu khaina. Abo siti baji tongo. Mara mara siti bara. Dekhon ani Lily. Lily no oro tani hujak tong, ang bai bujakni kiriyoi. Phai, iro phai, phai. Lily, no kok buji bile. I, phai, ira chong ani kore. Ira choi tong do, suna. Achok, achok, achok. De. Okay. Ha, mungkha, mungkha, mungkha. Yang rosun, hasing, piyaj, masala, amono kisa, ibono songkano bo bekhai alu rok khlaina, alu rok khlai bekhai, tarpore sula bol bo sulaino, lang balang khai karwi bakhor kisa, nungni bakhor kisa. Tabuk kisa thundrui rwgano, kubun rwkhai se ga thundrui because of color. Ba thundrui kubun kwrwi. To ang tabuk lani phaijak wngkha de bilati bakhor oro rwni hinwi kisa khol gano. Buisu supaido, buisu phaido, kukilani khorang khna tongo. Buisu phaikwlai, kubai katal manai na, chwng tabuk gorja, chwng tabuk kubai katal rok laya, chwng kira phini se kubai katal ni bagwi, mama papa rok no bi. Tabuk lai biya, gorja wngkha tabuk buri wngkha. Bas. Wngna. Ma? Thuni khai thu. Disturb ta khai. Nang thuja, rana disturb ta khai. Thudi ma pori nai, tabuk thu. Tabuk khai anaros langso khaini bagwi masala songtong. Wow. Tabuk lai moso kasak bai khaio to. Tho. Moso kasak bai khai khaio. Thokha de sika. Thokha onek. Da. Ang aro moso aro. Nwng no chama kalang. Aro moso rwi rwchak iro. Nwng lai chamiya. Ang moso rwchak miya nwng kaisa no khai. Alada khai sino nwng rwlwi rwgo. Tabuk lai kabang rwchak nwng chama glak. Eto je moja wngjak. Ma. Oro je thokha. Sasa bo jani mo side. Chariya hinkhe kok bujiya de. Pore kintu ok saka. Ani arbo sing sa dong, akhe ma hinya. Ready. Ready. Che, wngkha bwle, chakha bwle. Ready. Ima ani moso yokjak ne sikha. Tani kok bujiya. Nw phone hinjiya. Wngkha wng tasi. Are, kotoi re kisa besi noniya khari. Tabuk lai, laksu se pai no mamang chano. Lily. Oh my God, Lily. Yours. Nini bumung ta? Bristi. Nini le? Usha. Nini le? Rupa. Rupa. Hi. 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 He. Ti gulap. He, nini bumung ya nwng tabuk yago twijak, omni bumung ta? Badam. Badam. Omo bukur khui chadi do. Nwng tabuk omo nobo bukur khui chadi do. Omo kacha kacha khai akholo thogo abo. Wailiya to abo wailiya nwng ta kiri.